Tipra mothani warriors rok tini langma ariwi thangmani dawhani samung tangte tini sajuk sajlano kalangai ma thangmani okokthai kothmarok no khanawi tini bubagra belekheno khawa dukhu nangjak obahairok no tui no bubagra o thui thangnai nokhungo thangai malai mani phiaba tini bubagra kokri kabukha borokni Gana o Bachanai Hinwi obahairok no tui no tini thui thanjanai nokhungni borok rokbo sawi khnarika bwsa butui rok no kalangi thangmani kokthai kothoma rok no tui bubagra tebo kha dukhu nangjaka tini asuk cherai sani omor ongya sani sekhang no nokhungno khibi kalangmani abahairok ongmarok no tui no bubagra belekheno khawa dukhu nangjak aborok no tui bubagra sawi khnarika amchaini leader rok bai malaye jotobai no malaye chungnorokni Gana o Bachanai Hinwi sawi khnarika bubagra tabuk obahairok no tui no borokni nokhungo khak changma panda abahairok paigra thung aboni yakulo norokni Gana o taisa phaiphinai Hinwi sawi kalangai thangkha bubagra taibo sai khnarika langma choi thangnai chowno thangkha haipano borokno to tei kifili tubui manya haipano ang norokni Gana o bacha phainai Hinwi sawi khnarika bubagra नहीं, ये जो एक्सीडेंट हुआ है यहाँ में देहांत हुआ है दूसरे घर में भी मैं गया हूँ यहाँ में भी गया हूँ तो ये हम लोगों का भी जिम्मेवारी होता है कि इनका बच्चा का शिक्षा इनका भविष्य में क्या हम कर सकते हैं वो करेंगे और ये जो श्राद्ध में यहाँ में श्राद्ध है इसके लिए भी क्या हेल्प करने के लिए मैं आया हूँ मैंने सबसे बात किया है बहुत ख़राब लगता है और इसमें मैं जो भी करूँ काफ़ी नहीं होगा क्योंकि जब कोई का मृत्यु होता है तो उसको तो वापस ला नहीं सकते लेकिन परिवार के साथ हमको खड़ा रहना चाहिए एंड आई अपील टू एवरीवन टू डू दिस ठीक है